Беной бойсгӀари чуьртан йоза. Керлачу чевно бе, чевнашца йицъечу, тезета кевнашна гӀораш ца духкучу махкахь. Дуьнен чу довлале, дойучу берийн синошка мостагӀчо кхийдочу харцонца нисъеш, чӀир эцна вара и, шен цхьаъ бен доцучу куьйгаца. Шен цхьаъ бен боцучу когаца ша лоьху маршо. Шен дилха эгначу дӀаьндарг йозанех теша еш, батта чохь мекхано лацарна кхоьруш, баттара даьккхинчу туьра да вара и. Луьрачу къийсамехь шен буьрса куц дайча, мостагӀий дой кхесарш ира а хӀуьттуш. Шена кху дуьненал тешаме хетачу динах ша доьхкаршца дӀавехка алар бен хӀумма а дацара цунна кху дуьненах эшна. Аганаш деш волу пхьар вац и тангӀалкхаш еш верг, тангӀалкха муш а бац, кохкараш тоьгучо буцуш. Шен ах дегӀ ша дийна волуш дӀадоьллина, дуьненан турпало кхузахь дӀавоьллина.